Msĕ si sang đung săp Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, rŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp anai jơpul ah, drei ƀuh anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga drei, hruê anai, rŭng răng, huĭ hyưt hning ênguôt, djăp ƀuôn, djăp êlan, Yuăn klin dôk ngă jhat ih dê msĕ. Drei đăo Aê Diê, Yuăn klin kăm khă. Drei nao mă bruă pưk hma, Yuăn klin mă krư̆ hruê anai, mơ̆ mơ̆ hlăk ôh. Snăn drei ƀuh tơdah drei jah dliê, jah mrơ̆ng, djŏ ñu mă, ñu lač rừng phòng hộ. Ƀiădah dôk ngă hma, msĕ si drei ƀuh ti Krông Pa Gia Lai ƀuh yơh. Xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai, ti plei I. Nao mă hĭ gơ̆ dôk ngă hma anăn. Snăn, nao mă lu blư̆ leh. Snăn ñu mă gơ̆ ñu lŏ ba wĭt, mă lời khai, ba wĭt čang bhiâo, čang bhiâo ñu. Djŏ ñu hỏi cung Yuăn lač, lấy lời khai. Đủ bằng chứng cơ sở pháp lý ñu mă yơh, hruê anai ñu mă leh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk jih jang. Klei hdĭp mda anak ƀuôn sang Đêga, mlâo mâo klei hdĭp, mlâo mâo klei mda ôh. Jih kơ klei anăn. Snăn, msĕ si drei ñu pia phung đấu tranh, phung dôk ur krao msĕ snei. Tơdah ñu mâo klei dưi, mâo klei tŭ dưn, mâo klei êngiê, si ñu srăng jing drei, dê msĕ. Tui si ƀuh. Snăn klei anai Yuăn pia phụ thuộc ƀuôn sang drei. Ti drei ƀuh ti dôk tơ anăk, ti jưh tar hlăm tal săm anai drei ƀuh anăn ƀiă đôč, đưm mnuih si pia anăn, Yuăn pia anăn lên án, mơdah lên tiếng, kơ klei knŭk kna tơčŏ ngă sat anak Đêga drei. Mơdah drei mâo klei êngiê anăn, drei anăn msĕ si anăn, ră pia anăn ƀuôn sang ñu čŏn ruah, anak Đêga drei, đa tŭm pô anai pô dih, hlei pô mâo, ñu pia mâo kông kang, ñu pia. Msĕ si kâo krĭng Phú Yên hŏ. Anai lu Phú Yên hrei bơnai. Ƀiădah kâo djŏ kâo mđĭ pô pô ôh. Ƀiădah čang brei anăn, Yuăn pia lên tiếng lên án kơ knŭk kna cộng sản anăn mâo mâo pô ôh. Snăn anai hruê anai msĕ si drei ƀuh, si hlăm tin dŏ, dei, Ksơr Ama Ju anai nah. Ksơr Non. Ksơr Non anai. Brei Ama Ju wĭt, mrô tlam brei nao iâu nao ƀơ să, brei Ama Ju wĭt. Leh prăk biang ñu čư̆ mă. Si ngă huĭ kơ Ama Ju mnuih mâo hrăm ră mă rô. Ƀiădah Ama Ju krĭng Krông Pa. Lu Krông Pa nao ƀơ anai nao ƀơ dih ƀiădah Krông Pa čang klei mđĭ hưn dah klei knŭk kna cộng sản Việt Nam tơčŏ ngă sat mâo ôh msĕ si Dak Lak. Msĕ si Y Quynh hŏ. Msĕ mdrak ih pô. Ƀiădah ih gŏk ih Dak Lak, ƀiădah ih dôk mnê mdrak. Ƀiădah hrei tơ anai jăn ih đôč, leh mâo mă pô mdrak mơ̆n ƀiădah čang lên tiếng Yuăn pia mâo ôh. Ƀiădah drei tơ hao klei thâo drei mâo ôh. Ƀiădah hlăm ai tiê drei anăn drei ƀuh, mâo mâo čăk mơak ôh. Klei knŭk kna tơčŏ ngă sat drei, drei čang hưn dah jing ta brei ñu bớt bĕ klei tơčŏ ngă sat anak Đêga drei, ƀuôn sang drei. Snăn kơ pô kơ ƀuh. Snăn mơh djŏ leh leh dê. Drei čang kơ klei knŭk kna tơčŏ drei anai, kăm khă drei đăo Aê Diê, plah mă lăn ala djuh drei, krư̆ đăl drei. Drei čang ñu bớt bĕ msĕ si lač ñu mdei. Kơ yơh. Snăn tơdah drei ƀuh dŏ cộng sản ñu ngă anăn, msĕ si drei ƀuh anăn, djŏ drei bi mni mơh. Tơ ñu ngă msĕ si hruê anai ñu mnah mdjiê drei, krư̆ đăl drei. Tui si ñu čang, drei ñu pia Yuăn lên án yơh. Drei hưn, drei mdah, drei blŭ, drei ur čang kơ cộng đồng quốc tế arăng thâo, leh arăng can thiệp anai yơh. Snăn drei čang. Snăn yơh jih jang klei anăn msĕ ih lač. Ih lăng. Lu mnuih hrei, djŏ ƀiă ôh êbâo, êbâo, êbâo. Ƀiădah mngă ôh. Snăn, tơdah brei ñu ngă lĕ, srei ñu lač. Lui mơ̆ng kâo truh ti Mi dih kâo ngă ñu lač, mâo truh kâo mă ngă ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh, si ngă ñu blŭ msĕ snăn, anăn wa ñu mă lư lač. Kâo dôk mĭn ih lač anăn ih blŭ anăn kâo bi hmô snei, sa boh sang, arăng ngă leh yơh. Knŏng arăng brei mnuih nao mŭt dôk yơh. Ƀiădah ih nao ruh hĕ tôl arăng mâo dah kmeh arăng, arăng tŭ mơh hĕ, sĭt nik arăng mâo tŭ ôh. Snăn ih ngă leh ih ngă mơ̆ng anei. Snăn gah gơ̆ leh ih dưi nao mŭt dôk leh. Mâo ôh, mâo dưi ôh ñu lač. Ngă mơ̆ng anei iĕm tăm ih ñu lač, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn. Drei ƀuh. Kơ klei djiê anăn lĕ, hlei mâo djiê djiê ai. Kơ klei huĭ, hlei mâo huĭ huĭ ai. Ƀiădah ƀiădah ih huĭ, kâo huĭ jih jang drei huĭ ai. Hlei lŏ hưn, ih ƀuh yơh. Snăn gơ̆ drei ƀuh anăn. Hlei pô čŏng hưn msĕ si ih lač, tơ Ama Ju gơ̆ dih gơ̆ rai gơ̆ hưn yơh. Gơ̆ ur yơh. Yuăn čang mă ba wĭt gơ̆ anăn, ih ƀuh yơh. Leh Yuăn mă ba wĭt, si ngă Yuăn čang bi rai gơ̆. Snăn tơ ñu huĭ. Ƀiădah jih klei anăn si ngă gơ̆ mâo huĭ ôh, jing gơ̆ mâo wĭt ôh, ƀuh yơh. Snăn yơh jih klei anăn drei mâo mâo huĭ ôh. Drei phải lên tiếng, drei phải hưn, čang kơ arăng thâo kơ klei ñu ngă jhat kơ drei, čang arăng thâo kơ klei ñu tơčŏ drei, plah mă pưk hma drei, tuh ia asit msĕ ti ƀuôn Êa Mtă, leh anăn krư̆ đăl drei, leh mnah mdjiê drei msĕ si ti ƀuôn Tara, ƀuh yơh, sơbah, dưm ih phao mơh. Ya năng phao mâo. Yang Yuăn kơ mâo phao ôh. Mơnah gơ̆ anŭn lĕ, gơ̆ anŭn kâo huă sai ƀuh yơh. Laih anŭn pô hơma anŭn tăm anai, tơ ƀôn ta ra anŭn tăm anai hưn. Anŭn ñu hmâo jih laih, anŭn ƀiădah ka ƀing dah kơ ñu. Mơnah ai gơ̆. Lĕ mơnah dơ̆m ai phao, ƀuh yơh. Ƀiădah phao gơ̆ lĕ lăn lu gơ̆ đĭ čŏk mrŏk, ƀuh yơh. Gơ̆ ran đuaĭ anŭn jih. Ih ƀuh lĕ phao điều tra tơ gơ̆. Sĕ si phung ti tim tơ anŭn gơ̆. Anai mơ̆ djơ̆ ôh, jing lĕ mơnah mdjê gơ̆ anŭn dơ̆m phao tơ ñu, čang lač gơ̆ mơnah tơ ñu, anŭn ñu mơnah. Ih ƀuh yơh. Tŭ hĕ mơ̆ lŏ hmư̆ mrŏk anai, gơ̆ pô mơnah gơ̆ pô ñu lač. Sĕ lĕ gơ̆ thâo hĕ ƀuh yơh, msĕ si ku kơnul djê lah. Ñu čang djê anak gơ̆, mơ̆ mâo djê ôh gơ̆ anak gơ̆. Snăn djê ama gơ̆, gơ̆ dŏ mă bruă mưn ih ƀuh yơh, ku kơnul dŏ ƀuôn dŭk. Ruăt hĕ ama gơ̆ tơ anak kram tơdŏng, ƀuh yơh, laih gơ̆ djê anŭn. Ñu tơ̆ mă anak gơ̆, ñu đăm mơ̆ ƀuh anak gơ̆, anak gơ̆ thâo lĕ gơ̆ đuaĭ, gơ̆ đuaĭ truh Sài Gòn ñu iâu anŭn, Nguyễn Minh Đức, Nguyễn Minh Đức công an tỉnh Đắk Lắk, an ninh tỉnh Đắk Lắk. Tơ anŭn ơi dŏ ñu lač kơ anak gơ̆, kâo ti Sài Gòn gơ̆ lač. Snăn, anai kâo čang tuôm ih bhiâo ñu lač. Tơdah tuôm anŭn, drei mnăm phê ñu lač. Tuôm ih bhiâo, ƀiădah anŭn ƀiă anai anŭn ih nao Sài Gòn laih, ƀiă ih wĭt mgi, mgi kâo iâu ih rai hŏ, drei mnăm phê ayŏng adơi. Čŏk jĭn ñu blŭ ƀuh yơh. Mơ̆n arăng thâo lĕ ñu ruăt ama gơ̆. Snăn yơh, laih ñu mơnah ñu lač gơ̆ pô mơnah, laih ñu mdjê, ñu lač gơ̆ pô ruăt gơ̆ pô, cộng sản anŭn. Snăn yơh jih jang klei cộng sản ngă drei ƀuh ênguôt snăk. Hlŏng kơ hruê anai. Snăn hruê anai drei ƀuh. Lu snăk cộng sản dŏ ngă jhat ƀai, lu snăk cộng sản dŏ kăm khă đaŏ Aê Diê. Ƀiădah jih klei anŭn msĕ si dŏ Yuăn lač mèo giấu cứt lah. Ñu ngă kơ ih, laih anŭn ñu lăm hĕ ƀlĕ mơ̆ lŏ ƀuh, ih pô ngă ih pô, ƀuh yơh, msĕ snăn. Thậm chí drei ƀuh Yuăn tơ ñu pô, ñu pia dŏ Nguyễn Hòa Bình anai ƀuh lĕ yơh. Si ngă, hruê anai arăng dŏ kiện ñu anai. Lu snăk tăm yơh mơnuih ur krao mơ̆ lŏ huĭ ôh anai. Kiện truh kơ Nguyễn Phú Trọng dih, Võ Văn Thưởng dih mtam yơh. Bi mdjiê mơnuih jing drei ƀuh mơ̆ mâo klei soh ôh, ih ƀuh yơh. Anăm msĕ snăn. Snăn kơ klei soh msĕ drei ƀuh dŏ ih kơi arăng Hoàng Trung Hải anŭn ƀuh yơh. Yua Hồ Duy Hải anŭn păm ñai. Gơ̆ anŭn lĕ, mơ̆ mâo klei soh ôh, ƀing khăp gơ̆ ti ƀu điện cầu voi. Ƀiădah mơ̆ng gơ̆ nao čhưn anŭn jing arăng mdjiê laih gơ̆ wĭt. Anŭn lač dah gơ̆ yơh mdjiê, ih ƀuh yơh. Laih gơ̆ mdjiê anŭn lĕ bằng chứng mơ̆ mâo ôh. Snăn čang bi mdjiê gơ̆ anŭn nao blei thơt ti sang čơ dih. Blei thŏng kŭp ti sang čơ dih. Ngă hiện trường laih anŭn pioh bi mdjiê gơ̆. Snăn cộng đồng quốc tế arăng ur mơ̆ ai. Arăng dlăng gơ̆ mơ̆ djŏ ôh jing. Nao blei, tơ mâo ih mdjiê mơnuih yơh. Ih mâo mă dŏ dŏ ƀơi anŭn mâo mă ih tơ mâo mă ih rah ih nam, đuôm mă ih gơ̆ djŏ. Mâo camera gơ̆ djŏ, mơ̆ mâo ôh anai. Laih anŭn lĕ, cáo buộc ih yơh nao blei thŏng sang čơ, blei thơt sang čơ, si thâo djŏ. Ñu pia anŭn, blei anŭn ča pê, ñu pia anŭn, dựng lại hiện trường. Anŭn klei anŭn drei ƀuh klă sĭt laih, msĕ si anŭn klei Đêga drei mơ̆n. Klei Đêga samơ̆ klei anai. Drei ƀuh mơ̆ng thŭn ayŏng adơi rai ƀơi Thái Lan mơ̆ng thŭn, ñu 2013 truh kơ anai. Ƀiădah anŭn klei ngă kơ pia YouTube anai, klei tin tức anai ƀu ih nuih ôh. Msĕ si ih dành thời gian hàng ngày. Msĕ si mă lư ƀu anŭn kơ pruih điêu điêu, anŭn mơ̆n anŭn nă lima video, năm video ih msĕ mơ̆n. Msĕ kâo phun dô kâo ngă anŭn mă anai si kâo brei pô samơ̆ kâo mơkăn ngă leh. Yua dah drei ngă anŭn jing đấu tranh Yuăn pia. Đa anai lu pô drei pia đấu tranh, arăng mơ̆ đấu tranh ôh, klei kơ về chính trị, anŭn klei lên tiếng anai huĭ anŭn ñu nguy hiểm, ƀiădah ñu pia anŭn drei lăm mơnuih sa čô mơnuih dŏ ti tị nạn, nguy hiểm ñu pia anŭn kơ sa pô ƀiădah hlăm hai mơi ƀuh mă klei nguy hiểm. Si ngă klei nguy hiểm anŭn msĕ si anŭn mơi ƀuh. Ƀiădah arăng mĭn mơi ngă anŭn msĕ si drei ngă mâo prăk, ƀiădah mâo mâo sa mta prăk. Ƀiădah klei anai hlăm ai tiê drei ñu ƀu anŭn ôh, ƀu chịu ư ôh klei arăng tơjuă ngă sat. Anŭn phung kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ anŭn. Drei anŭn mâo phung ƀơi Mi dih, ru drei. Mâo ƀơi Mi mâo pô ru drei ôh. Yơh, drei ngă anai, ngă čang brei anŭn hlăm tin Phú Yên, mơi, kâo thâo rô, kâo phung Phú Yên. Sĭt tin anŭn mdrak ih, ih thâo rô mdrak ih. Ñu từng khu. Drei anŭn ñu pia anŭn góp phần xây dựng. Klei xây dựng anai ñu pia anŭn, anŭn lĕ, kơ klei anăk Đêga drei. Anai hĭn sĭt sĭt lĕ tơnap anai arăng pŏk kơ klei phat kơđi anai ƀuh mă. Tơbiă mơ̆ng arăng pia anŭn anăk Đêga drei, thu thập thông tin, lĕ anăk Đêga drei, čih bản báo cáo đa pơdwên vô rơdim. Tơdah drei dŏ mơ̆ ngă ôh klei snei anŭn, anăk Đêga drei ñu tơjuă càng ngày càng Hlơi pô thâo, hlơi pô čŏng nao trŭn mâo mâo bằng chứng ih ƀuh yơh. Snăn anai sĭt si ayŏng adơi ƀơi Việt Nam ñu laĭ, mơ̆ng ayŏng adơi ih ƀu thâo ngă anŭn mơ̆, ñu ƀơ̆t biă, ñu ƀơ̆t biă klei ngă sat. Ñu ăt mơni mơ̆, klei anŭn. Mơi mâo mâo sa mta klei thâo ayŏng adơi, klei hrăm hră mă mơi kơ thâo ƀiădah. Mơi mâo tŭ ư yơh, anŭn anai mơi tạo sĭt si kênh YouTube. Mơi ñu pia anŭn hlăm trang mạng, mơi chia sẻ klei ênguôt, mă tah klei jăk, mơi chia sẻ Yuăn ƀai chia. Anŭn kơnuk kơna ñu đưa ra ñu vi phạm ñu lĕ, ñu vi phạm trang mạng ñu lĕ. Ñu lĕ snăn. Snăn drei hmư̆ leh, msĕ si adơi Mơsơn ñu lač. Jih jang klei anăn kbiă mơ̆ng anôk, kbiă mơ̆ng phung hmei lĕ jih jang drei mơ̆, hmei dôk pơ Thái Lan, leh anăn klei kơ Yuăn klin ngă jhat kơ diih, cộng sản ngă jhat diih, krư̆ đăl diih dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam. Ĭt hriê kơ hmei, phung hmei dưi thu thập bằng chứng anăn ĭt kơ UN. Leh anăn, aduôn aê lač kơ ñu, leh aduôn aê mâo djăp đầy đủ bằng chứng, hruê anei drei ƀuh yơh, arăng srăng mkra. Msĕ si drei tuôm lač lu blư̆, adơi Mơsơn. Ƀu djŏ lŏ điêt ôh, ti Geneva arăng nao iêu. Msĕ năm 54, Prăng hŏng kơnuk kơna klin ñu phat đĭ. Ti Geneva mơh, ñu wĭt čar ñu, snăn mơh hruê anei. Ti čar Prăng dih, nguyên riêng biệt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei arăng srăng mkra ti hruê 29, hruê 30 anei drei kăp dlăng. Ya ngă, dŏ drei djiê, msĕ si kâo pô lu blư̆ Y Ku Knul, Y Kông Hơđơ̆k, leh anăn kpă trăn ñu mâo djăp jih leh. Dŏ Yuăn bi mdjiê drei, Y Thim Ƀuôn Yă, mâo jih leh yơh. Snăn arăng gom jih kơ klei ñu bi mdjiê, klei đăo mâo mâo klei êngiê leh trŭn bi mdjiê grăp nit mông. Snăn yơh arăng srăng ktŭng ñu, iêu ñu, msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn, hmei dôk ih dlăng đơn giản ƀiădah ñu mâo klei huĭ ƀiă. Ya ngă, jing jih jang klei ngă, mâo mâo lŏ hgăm ôh đơ klei cộng sản bi mdjiê djuê ana drei ti Việt Nam. Snăn. Leh anăn, drei bi hmăk ƀiă msĕ si drei ƀuh, hŭn dô khăn yang ƀuôn drei dôk ƀơ̆t liê. Si ngă, năm 75. Truh kơ năm 92, Yuăn klin jhŏng mă lăn. Ya ngă, ih dlăng dua kđeh anei ñu ih. Ƀuh phao ñu dua sar mơ̆ ƀiădah arăng jhŏng mă lăn ih ƀuh yơh. Leh ñu wĭt čar Mi si ih ƀuh. Lăn jih êa khuôt, Yuăn trŭn bi mdjiê drei grăp hruê. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Ih ƀuh tơ anăn ih thâo yơh. Ñu mâo mâo msĕ si ảnh hưởng điêt ôh, prŏng snăk klei ñu ảnh hưởng tầm quốc tế, msĕ snăn. Snăn yơh hruê anei arăng thâo. Kơ jih jang bằng chứng cơ sở pháp lý arăng dlăng phù hợp hŏng dŏ hmei hưn, hŏng klei xảy ra hiện trường ti Việt Nam hruê anei. Snăn arăng nao trŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng nao trŭn arăng lač kơ ñu. Tơdah ñu mâo hmư̆, ñu mâo gưt ôh, arăng srăng mâo biện pháp kăn, msĕ drei ƀuh hruê anei djuê ana Khmer ih. Arăng lač ih bi mpŭ kơ ñu jing mnuih pô lăn. Djŏ tui si ih čiăng, tui si ih ngă, dŏ jăk siam, dŏ yuôm găm ñu ih mđuĕ jih leh. Prăk mah ñu, msei ñu, ih mđuĕ jih leh. Ƀuôn sang ñu ih ktư̆ juă, ih ngă tui si ih čiăng, arăng mâo ư ôh hruê anei. Liên Hiệp Quốc brei hla kơ anei, brei hră lăn anei, arăng brei ñu pia lan truyền ti msĕ si phung Khmer dŏ Nam Bộ. Si ngă ñu ngă. Ñu nao mă hla kơ gơ̆ kă, ñu ghă kơ gơ̆, ñu ăl kơ gơ̆, arăng mâo tŭ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ mơh hruê anei. Snăn yơh jih klei ñu ktư̆ juă ngă jhat ƀai. Hruê anei ñu dơ̆ng êdah leh, adơi Mơsơn. Msĕ snăn. Snăn kơ lŏ mơi čang tơm tê kâo čang blŭ ƀiă, jơt lĕ ƀiă kơ klei kơnuk kơna cộng sản lĕ hmei pô anei ñu vi phạm pháp luật. Ƀiădah anăn ti anăp quốc tế anăn hmei mâo mâo vi phạm pháp luật ôh. Hmei có quyền lên tiếng, jăm nơ̆ng ñu ngă ƀu djŏ ôh. Yơh, đa ñu pia anăn tự do tôn giáo leh. Ƀiădah ăt čăm ƀing theng kơnua mă krư̆ kơđăl mơh. Msĕ si mrô anei hĭn msĕ si sa čô kơ mơ̆n mă Adơi Maju gơ̆. Adơi Maju anăn. Anăn mă Khŏk gơ̆, mă Hlŏk. Mă Hlŏk kăn. Mă Hlŏk. Ih ƀuh mơ̆? Adơi Maju, adơi Sơrnon. Tìm mọi cách čang tịch thu tài sản Yuăn pia. Ih ƀuh yơh. Ñu lợi dụng chức vụ quyền hạn, msĕ si lač wĭt lač ñu Lưu Bình Nhưỡng lač anăn. Ñu dlăng ngăn arăng ñu pia chiếm lợi phẩm, čang chiếm lợi phẩm. Čang tịch thu tài sản arăng gơ̆, mô tô Z arăng gơ̆, hma arăng gơ̆, ih ƀuh yơh. Anăn ƀuôn sang ñu lĕ, ƀuôn sang lĕ snei anăn. Drei blŭ ƀuôn sang lĕ tăn msĕ si ƀuôn sang mơi anei. Đa ƀuôn mơi anei, mă săn blŭ ƀai ñu anăn. Ƀiădah hlăm quốc tế anăn, drei có quyền lên án. Ñu mă. Ñu lĕ drei vi phạm trang mạng. Trong đất nước Việt Nam drei ñu lĕ drei vi phạm, nhưng mà trong nước ngoài drei mâo vi phạm lên trang mạng. Arăng ủng hộ, arăng ủng hộ yơh lĕ. Drei không phải drei tự nhiên mà ñu pia anăn lač plĕ plĕ kơ ñu. Drei đưa ra ñu pia anăn bằng chứng đàng hoàng, hẳn hoi Yuăn pia. Snăn đa hră mơi anei dih. Snăn mông anei čih mdei leh. Leh săm ni jak sa blư̆ lŏ yơh ayŏng adơi. Dŭm anăn, tơ anei jing mông jih leh. Ih lŏ jing mdei dua ayŏng adơi bi mni lač jăk. Msĕ si Jrai New Free bi mni lač jăk lu. Dŭm anăn.